Avannaani eqqaamiut aallakaatinnissaannut tikilluaritsi. Maani Islandimi upernarpoq, ilaannili nillerteqqissinnaasarpoq apilaarluni kamassaalaarluta. Ullumikkut aallakaatitsinitsinni Islandimiut qaqqasiortartut naapissavagut, Tunup qaqqaani angalaartussat, Berufjordurimullu eqqumiitsuliortunut naasorissaasunullu marlunnut pulaarluta. Kalaallit Nunaanni kangia alutornarluinnartoq takussavarput eqqumiitsuliortoq Connie Christoffersen kingullertigut Finlandimi sulisimasoq pulaarlutigu. Islandimiut qaqqasiortartut tallimat ilisimasassarsiorlutik aprilip 27-ani Akureyrimit Kalaallit Nunaanni Ittoqqortoormiunut aallarput. Siunertaraallu ulluni 40-ni 1200 kilometeri missaani kujammut ingerlaarnissaq. Tamarmik qaqqasiortartuupput, sungiusarluarsimasut ukiuni qulikkaani arlalinni qaqqasiortarsimallutik. Angalaarnissamik isumassarsiaq ukiuni 12-uni ineriartorusaarsimavoq. Sumiiffimmut tassunga sisorariarnerup kingorna. Angerlariartortillutillu timmisartumik takornariarlugu. Taamaalillutik Kalaallit Nunaata anginerujussua takuaat. Qaqqasiortartullu pinngortitaq tikinneqarsimanngitsoq nuannarinerpaasarpaat. Nunarsuup avannaani qaqqat aatsaat taama isorartutigisut qulaaniit qimerloorpavut, tassalu Himalayami qaqqarsuit eqqaassanngikkaanni angalaarfigisariaqarlugillu paasivarput. Tassalu 2005-imi kingornalu ukiut 12 ingerlapput. Timmisartumik isiginnaarnerani oqaluuseraarput siunissami misilinniarlugu. Nuannersulli sivisuumik ineriartortarput. Maannakkullu aallartussanngorpugut. Suut tamarmik sutigut tamatigut Islandimiit allaaneruvoq. Eqqaamioraarput qaninnerpaaq ungasinngitsumiippoq, taamaakkaluartorli allaanerujussuuvoq. Kulturi nunarsuarmi qaarsut pisoqaanersaraat maani Islandimi nutaajunerpaalluni. Sutigut tamatigut allaanerulluinnarpoq. Uangalu Kalaallit Nunaanniittuartarsimavunga, tikeqqaaramali soqutigilerpara kulturiallu najugaqarfiit amerlanersaat tikissimavakka. Nanortalik sumiiffiillu ikittut kisiisa pinnagit. Illoqarfiit amerlanerit tikissimallugit atuarsinnaasakka tamaasa atuarsimallugit ukiuunerani raatiukkut aallakaatitsisarsimavunga ilaatigut avannaarsuani ilisimasassarsiortarnerit pillugit. Taamaattumik ilisimasaqarfigilluarpara. Hérna er erfitt með líf og leiðsögn um hérna norðurslóðir og könnunarsöguna. Og hérna, þannig að ég Nuna tikissimagaanni uteqqiaffigineqalersarpa? Hefur einu sinni farið þangað. Já. Taamaappoq, pinngortitaq minguitsoq ingammik Tunumi. Nunaavoq alutornarluinnartoq. Isumaavoq Ittoqqortoormiiniit aallarluta kujammut Ammassaliup eqqaanut pinissarput nunaqarfimmi isortumi naammassilluta. Tassanngalu Tasiilamut Kulusummullu, tassanngalu Angerlamut. Tassanili bilitsissarput suli pisiarinngilarput. 1000 kilometeri missaraat, qanorlu sivisutigisumik ingerlassanersugut oqaatigiuminaappoq. En þann flugmiða erum við ekki búin að kaupa, af því að þetta er vegalengd sem við ætlum að fara, rúmir 1000 kílómetrar. En hérna, en hver Aqqusissatsinni iigartartoqarpoq. Iigartartut annerit ilaat tunoqqunniassavagut, ilaat kangerlummik taaguuteqarunartoq, iigartartullu ukiualuit matuma siornamut naleqqiullugit tallimat arfinileriaammik sukkanerusamik iigartalersimapput. Sermersuarlu nunarsuup avannaani allanngorsimanerpaat ilagaat. Grænlandsjökull er, það er svona ein mesta breytingin á norðurhveli er á Grænlandsjökli. Undirbúningur fyrir ferð. Sivisujaamik angalanissamut piareersarsimapput. Soorunami tamatta piareersimavugut, ukiuni arlalissuarni qaqqasiortarsimalluta, inuusuttuullutali qaqqasiortarsimalluta, piareersimallutalu ukiunilu kingullerni aarsaarutit atortupilussuuagut Islandip qeqqani sumi tamaani aarsaariartarsimalluta. Búnir. Og svo erum við búnir að þvælast mikið á drekum núna síðustu árin. Túra upp á Sprengisand og upp á hálendi og hingað og þangað. Snýst um að hafa svona aðeins umburðarlyndi gagnvart líkamslykt hinna og lundafari og því öllu og Akaareqatigiilluinnartariaqarpoq timip tikki isumaginissarlu eqqarsaatigalugit. Skullilu immuttussaarsimavoq timinigooq tipiginnerussammat. Qannguisoqartarluni ilaannilu iterama naveerneqarpunga eqqumiitsuminngooq anersaartorama. Sivisuumik angalaqatigiikkaanni sumininnguit ippigineqarsinnaasarput tamakkulu sungiusimavagut angalaqatigiittuartarsimagatta. Menn eru farnir að, hafa nú farið í ýmsa leiðangra saman og passa upp á það að, hérna, að varðveita móralinn. En þú ert Angalaqatigiinni illit aallaasersortuuvutit. Taamak piumaffigineqarsimavunga, angalanissarpullu nalunaarutigigatsigu Kalaallit Nunaanni oqartussaasunut tamanna piumasaqaataavoq, aallaaseq nalunaarsorsimasussaalluni, taakkulu nassiunneqareersimapput. Neriussaanga aallaaseq immersinnaajumaarlugu, neriullungali eqqartariaqassananga. Neriuppugut nannunik takujumaarluta kingullertigummi takussaasupilussuummata. Þá er kannski farið að vera fullmikið návígi, sko, en auðvitað vonumst við til þess að sjá ísbirni og okkur skilst að það sé óvenju mikið um þá eða óvenju mikið á ferli um þessar mundir, svona síðustu misserin. Er eitthvað sem þið óttist? Arlaannik ernumagisaqarpit? Nei, ég get nú ekki sagt það. Taamak oqarsinnaanngilanga, angalaqatigiinni kisima Kalaallit Nunaanniissimanngilanga. Maanili nunap timaani angalaqatigiittaqaagut, tikissimanngisavut ikittuaraallutik. Nalunngilara qaqqai allaanerusut, apulli sermerlu taakkuusarput. Quppaqartarlutik, takusimanngisatuaraavut nannut. Jökulsprungur á skriðjöklum og það eina sem er nýtt fyrir okkur eru ísbirnir, að minnsta kosti. Það kannski má segja að það sem við óttumst mest er að fá engan vind. Af hverju er það skelfilegt? Sooq taanna ernumagaajuk? Siumut ingerlaniarnermi aarsaarutit atortarpagut anoreqanngippallu kingaatsuararsuussalluta. Immaqalu pisuttariaqarluta. Tamannalu piumanngeqalutigu. Angalanitsinni uani anoreqanngivinnissaa ernumanarpoq. Angalaqatigiittut misilittarneqaatigissallutigu. Oqaloqatigiinnerusariaqarluta seqinnerilluni anoreqanngitsumik angalaqatigiinnissarput ajornakusoornerpaassaaq. Og samskipti aukast og það getur orðið mjög erfitt að, sem sagt, að vera í góðu veðri, sól og logni. Það eru svona erfiðustu punktarnir í svona kiteferð eða flugdrekaferð. Arfininngorneq alianaalluinnartoq Tupilak Travel takornarissanik angallassisut angalaqatigivagut umiatsiarluta Greenland Bird Charter angallassisartut ilaaffigalutigit. Kangerluup iluanut Narsap sermia sermersuaq takornariassallutigu aqqutaanilu uumasunik takuniaassalluta. Aquttuuvoq Efraim Frederiksen ukiut 12-issaat angallassisartoq, takornariartitsisuullunilu Malene Martens ukiut marluk takornariartitsisartutut aasat tamaasa sulisarpoq, matruusiullunilu angallassinermi takornariartitsisartoq. Narsap sermianut ingerlaarujoorpugut. Narsap sermia tikikkiartornerani Iluliamerngit amerliartorput. Nuumminngaanniit aallarutta, tassa illoqarfik takutittarpara. Universitet oqaluttuarisarpara, Hans Egede Kalaallit Nunaanni takkunnera. Upperisarput, uumassuseq takussavagut aqqutaani. Piffissap imaassinnaavoq puiseqarpiarnanilu arfeqarpianngilaq, kisianni timmissat mitit naal. Velkommen til Isfjorden. Tusind tak. Jeg har ikke været så tæt på før. Narsap sermianut tikilluaritsi. Sermersuaq taamak siornatigut qanitsiginikuunngilarput. Sermersuaq 4 kilometerit missaanik qanitsigivarput. Sermerluk Kalaallit Nunaata sermersuata ilarivaa. Immamullu atagami nakkaasarpoq. Aasakkullu kissatsikkaangat iigartarpoq. Imaq Ilulianitsillugu. Sanimut 4 kilometeriuvoq, imarmiillu 100 meterisut portussuseqarluni, immallu naqqani marloriaataanik anginerulluni. Over vandet, så er der det dobbelte, også under vandet. Sermersuup sinaani motorit qamillugit uninngaarpugut, nipaassuaq sermersuaq saallugu nerivugut. Qalerallit tuttut qallersuusiullugit. Det er sortis. Også den der, for eksempel. Den er lidt for tynd, måske. Men den indeholder rigtig meget luftbobler, fordi Okay. Jan Brink Frederiksen Danmarkimi Viborgiminngaanneersoq suleqatikuni peqatigalugu Nuummut takornariarlutik angalapput. Kalaallit Nunaallu nunani tikittagaanni 49-ssarivaat. Fantastisk. Ullummi kingulliit nittaaqattaarujussuarami ullorpaalunni, ullorlu manna allaalluinnarpoq seqinnarissumi nipaassuarmiilluta. Ja, og så sidde her i stilheden. Annette Grinker qaammatit pingasut saana napparsimavianni niviarsiatut sulisimavoq. Kalaallit Nunaannullu peqqaarami puiunaattussisimavoq. Suliartoqqaarama silataarluni nittaassimalluni sila nipaaqqissaartoq aqqusinermi inuit naapitamma oqarfigivaannga godmorgen. Tamanna ilaquttannut Danmarkimiittunut ikinngutinnullu allaaseripallappara. Tamannami immikkut illuinnarami inuit nalusarluinnaat aqqusinermi naapillugit godmorgertortut. Utimut sissaq sinerlugu ingerlaarpugut tuttunik qinaasilluta. Tuttunillu sissamiittunik takuvugut. Innajuattoq aqqusaarparput timmissat ineqarfiat alakkarterlugu, tamaani timmissat assigiinngitsut ineqarput. Qujanaq. Illuit ilisarnarsiartuaat. Ila Iffa. Qujanaq illuit ilisarnarsiartuaat. Qujanaq takulaariarlutigu Sermitsiap sermia alakkarterparput. Taamaalilluta Nuup Kangerluanut takornarialaarpugut. Einhvern veginn að vera bara búa. Pinngortitarsuarmiilluni alutornarluinnartarpoq, nukissanik pissarsiffiusarpoq. Bara wow. Að það er, hérna, einhvern veginn, já, maður fær rosa mikinn kraft úr því. Listamennirnir og bændurnir. Eqqumiitsuliortut naasorissaasullu Svavar Pétur Eysteinssonip Berlin Herslevillu takorluugartik piviusunngortippaat Peeruffiortualami Karlstadtia pisiarigamikku. Tassanilu takornarialerillutillu inuussutissanik tunisassiortarput kulturip puigornagu. Ég spyr mig að því. Ullut tamaasa imminut aperisarpunga, maani susungaana. Maanngartinnata takorloortarsimavarput naatitsisarniarluta, tunisassiorlutalu arlaatigullu kulturilerilluta, tusarnaartitsisarluta. Naatsumik oqaatigalugu Islandip kangiani Peeruffiortorimi una naasorissaasoqarfinnguaq nassaararput. Maani najugaqalerluta takorloortarparput piviusunngortillugu. Berufirði og settust hér að og byrjuðum að, hérna, láta drauma okkar rætast. Þetta er Tamanna sioqqullugu marluullutik inuunertik tamaat illoqarfiit pingaarnersaaniissimapput Seyðisfjörðurimilu sivikitsumik. Nuannerluinnarsimavoq, soorunami annertuumik sulisariaqarpugut. Maanili inuiaqatigiit pitsaasumik ingerlapput ilassilluarneqartarluta. Nalissaqanngilarlu ullaamiit unnussinissaannut soqutigisat suliarinissaat. Imminut sullilluni nalissaqanngilaq. Berlin Svavarilu inuussutissanik tunisassiortarput. suaasarsuarnik akuutissaqanngitsunik pølsiliortarlutik ullumikkullu ruanit grønkålinillu tamulugassiortarput Karlstadierimi naatinneqarlutillu tamakkiisumik tunisassiarineqartartunik. Tamakkiisumik Islandimi tunisassiat piumaneqartupilussuupput. Tamulugassiagullu piumaneqaqaat. Tunisassiornerput suli kigaalaarluni maannakkullu tunisassiornerput allanngortitileruttorparput sukkanerujussuarmik tunisassiorsinnaalissalluta. Pølsiliagullu ukiut tamaasa tunisaanerujartorput. Ullumikkut kisitta Islandimi naatitanit tamulugassiortuuvugut. Avataaniit naatsiiat sequtsikkat atorlugit chipsiliortoqartarpoq. Taamaattumik manna periarfissatsialaavoq naatitallu maani naatikkuminartut atornissaat ajunngilluinnarpoq. Taamaaliornitsigullu maani naatinneqartuartartut allatut iliorluta uummarissaqqippagut. Sungiusimasamiit qanorsuaq nutaaliortoqarsinnaavoq. Ilaqutariit Karlstadimut nuupput ukiut marluinnaat matuma siornagut. Sivikikkaluartorlu angusaqarsimaqaat. Illu iluarsaallugu aallartipput. Kingorna naasorissaasup illua unnuisarfinngortillugu uumasut inaat tunisassiorfiliaralugu ivigaasiviillu neriniartarfinngorlugu tusarnaartitsiviusartoq. Taannalu upernaaq ammarneqarpoq. Eqqumiitsuliortut nipilersortartullu aggersartarnerat nuannertarpoq. Ulluni marlussunni maaniillutik nerisilluartarlugit pitsaasumik sinillutik eqqissisimaalaartillugit ilaat sapaatip akunnerani maaniittarlutik sammilaarlugit tamannami aamma siunertaavoq. Eqqumiitsuliortut ulapissinnaasaramik aammami ajunngilaq uninngalaarlutik qasuersaartarnerat. Immaqa immiussillutik tusarnaartitsinermik saniatigut. Ukiukkut maani nunaannarmi soqanngitsumik tusarnaartitsisarpugut inunnik ulikkaartarluni nuanneq. Isumaqarpungalu suut tamarmik imminut atalersartut. Maaniinnarmiikkatta avannaaniit kujataaniillu tikinneqartarluta maanilu naasorissaasut aamma pulaartarput pissutsit oqaloqatigiissutigilaartarlugit. Nuannertaqaarlu unnukkut kaffisoriartulaartarnerat. Nuannequtaasaqaarlu maanilu najugaqarnissamut nuannequtaaqaluni inutsialappassuaqarmat soqutiginartunik sammisaqartunik. Uagut arlaannut ingerlaniarutta aamma allanik neqeroorutissaqarpoq. Uagullu nammineq allani unnuiartornissaq takuniaanissarpullu pikkoriffigisarparput. Sumiiffinnimi tamani pikkorissorsuarnik inoqarpoq. Karlstadimi naasorissaasunut suut tullinnguppat? Tamulugassarsiornerup nutarternerata naammassinissaa. Immaqalu januaarimi sulinngiffeqarluta nalunaqaaq. Maajip aallaqqaataani ammaqqissaagut ullut tamaasa ammasarluta. Nuannequtigaalu suliassat assigiinngitsorpassuuneri ukiap ingerlanera malillugu inuulluta ukiup immikkoortuini tamani suliassat allaasarlutik. Maannakkut katersineq naammassiartorpoq kingorna annertuumik tunisassiulerluta januaarimilu qasukkarluta. Kingorna aasarnissaa piareersalersarlutigu kikkut nipilersoriassanersut, nerisassasuussanersut assigisaallu aamma assallatserisoqartussaavoq. Allanngorartuarput. Svona fer að líða að lokum uppskeru og þá fer að taka svona öflug framleiðsla við og svo kannski eins og ég segi, slökum við aðeins á í janúar og svo höldum við áfram og svo miðar þetta þá, þá förum við að undirbúa sumarið með bæði viðburði og hérna, og svona matseld og fleira og svo auðvitað bara hérna þarf að fara að plægja og allt þetta. Þannig að þetta er svona, já, mjög, mjög fjölbreytt. Moin, Iminion Connie. Connie Christoffersen Nunatta Isiginnaartitsisarfiani 2016-imi isiginnaartitsisartutut naammassivoq. Tamatuma kingorna Kalaallit Nunaata TV-anni Annuffiunngimi saqqummiisartutut sulivoq. Qaammatillu pingasut decembariminngaanniit apriili tikillugu Finlandimi Helsinkimeeqqammerpoq isiginnaagassiaq Arctic Odyssey peqataaffigiartorlugu. Isiginnaagassiamillu ilitsersuisuuvoq Jakku Lahti, isiginnaagassiaq nunatta Nunatta Isiginnaartitsisarfiata Röhsska Ensemble Finlandimi isiginnaartitsinermik ingerlatallit Finlandimilu Nationalteateri suleqatigiillutik isiginnaagassiaq pilersippaat. Isiginnaartitsisullu sisamaapput Kalaallit Nunaanniit Connie, Finlandermioq nipilersuusiortartoq, ataaseq Ruslandimi Chukotkaminngaanneersoq, Finlandimilu saameq peqataalluni. Assigiinngitsut imarivagut, pingaarnertut uagut inuttut oqaluttuassartagut nunani avannarlerni. Taakku inuunerput qanoq innersoq, meeraanitsinninngaanniit kikkuuvugut. Taavalu sammisat assigiinngitsut soorlu silaannaap kissatsikkiartornera uagutsinnut qanoq sunniuteqarpa, assigiissutigut, assigiinngissutigut oqaluttuassartatsinni. Ilaatigut soorlu imminut toquttarneq assigiissutigivarput nunani assigiinngitsuninngaanneeraluarluta, kisiannilu aamma qaangerneqarsinnaasut tamakkua aqqutaanngikkaluarlutik. Taakkua eqqartorpagut, takutippagut, isiginnaartitsissusiaralutigillu. Sungiusarnitsinni pikkunartorsiorsuataarpunga qiasaqattaarlunga, ilaatigut aamma oqaatsinut tunngatillugu paatsooqatigiinneq aaqqinniarnera unaana pigiga kalaallisut ingammik soorlu sammisat aalajangersimasut eqqarsaatigalugit qivittusuunersoq paasitinniarsuataarpakka ilaatigut soorlu immaqa aliortukkatut taagulerpaat. Taava naamik taamaanngilaq taannaanngitsoq. Isiginnaagassiap ingerlanerani Connie pikkunartorsiortarsimagaluarluni nuannisaartaqaat. Takusassarsiornerillu illoqarfimmi ingerlattarlugit. Pisuttaqaanga kalaalissigunarlunga bussersinnaagunaraluarlunga imaluunniit taakkua qimuttuitsuusannguanut trampinut ilaasarsinnaagunaraluarlunga pisussuartarpunga alunngulaartuinnanngorlunga. Isiginnaagassiap suliarinerani nipilersuutissatik namminneq suliarivaat. Improvisationi atorlugu tassa pilersaarusiunngikkaluarluta takkuttut nassaariniarsarisarlutigit nipit atorlutigillu. Isiginnaagassiami takutinniarneqarpoq isiginnaartitsisut kinaassusaat misigisimasaallu. Conniellu kalaaleq qanoq ittuunersoq nassaariniarsimavaa. Sunaana takorusukkissi kalaaleq ilissinnut suua, uannut kalaaleq suua, taanna nassaariniarnera ajornakusoortinnikuuara. Taava allat kalaaliunngitsut taakku isiginnaartitseqatimma suleqatimmalumi, aamma taakkua kinaassusaat kulturiat takoriarakku taava sanilliussinnaanerulerpunga imminut assigiinngissutaalu takulluarsinnaanerullugit. Isiginnaagassiallu suliarineranik kalaaleq qanoq ittuunersoq inississulersimavaa. Kalaaleq. Arlaatigut immitsinnut qanilaartutut misigivara kalaaleqatigiilluta. Taavalu aamma kisianni assigiissuterput kalaaleq pinngortitamut qanittoq. Atortunik immaqa pingaartitsivallaanngitsoq. Kisianni nunamut qaninnerulluni soorlu uumasunut inooriaaserput naak massakkut qallunarnissinnaagaluartoq kisianni suli taanna uterfigiuaannartariaqarpasitarput, kinaassuserput inuiaqatigiilluta kalaallisut, kinaassuserput nanissagutsigu uteqqittariaqarpasittuaannarneq qanilaassuseq ikittunnguugaluarluta ataatsimuussuserput taakku ujartortuaannarnissaa pingaaruteqarpasittoq paasivara. Isiginnaartitsiffiat inunnut 150-inut inissaqartoq nitteneriarlutik isiginnaartitsipput. Isiginnaartitsinerlu naammassimmat Connie tulluusimaaqqaaq. Tigulluarneqangaarmat naggataatigut taakkua pikkunartorsiornikka akilerujussuarput tulluusimaarninngorlutik. Aallakaatitatta isiginnaarneranut qujavugut. Oqaatigineqassaarlu N4-mi isiginnaagassianit nuannarineqarnerpaat ilagigaat tamannalu tulluusimaarutigeqaarput. Ajunngikkisi.